Ih. Ikis ja munyin klenthong. Apa? Iki yang tukang klenthong, ah? Sing mati. Ten pireng atuh. Niki kantong mategep. Lurus, nah. Waduh. Ya. Wah, ini kanang bangkén kelawan sinuh ipun. Sampun, sampun, Ratu. Titiang pacang ngiring Ratu mangkin pasucian. Waduh. Nah, iring, iring, Ida Luh. Saja, Mbok. Tusing gerbang kopi. Keras, Dek. Coba. Pada ngasihan. Eh, ya. Eh. Nggak boleh ngomong kasar. Oh, berpirang? Berpirang, Pak Yan? Banyak nih. Oh, mendingan ayah nih. Buat menang ayah. Baru ngomong aja reraman ya.